RVA Jinghpaw nsen hpe hkap yu madat la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni e, ngwi pyaw nga myit ga law. Dai ni na lamang hta, Zau Bung jau aseng, Zau Bung mare kaw nga nna ya Loi Je de du taw nga ai Roslyn Labya Bawk Htoi a ga san hpe shawng htai ya na. Shi san ai gaw, Hkalup Hpung ni hte Catholic ni num jaw num ya hkat ai shaloi, lama na, Hkalup Hpung na num kasha gaw hkalup hkam la sai rai yang, Catholic la kaw wa nna hpung bai shang wa jang mara lu na kun? Hkalup hkam la nna Catholic hpung na kashing mun hpe bai hkam la mai na kun? Ga san lahkawng rai nga. Ya ndai gaw, makam-sham ngu ai gaw, makam-sham yaw, makam-sham ngu ai gaw, Karai Kasang a chyeju hte shi kaw na kumhpaw kumhpa san san sha rai nga ai. Anhte shakut na lu la ai n re, nga nna Ehpesu shagun laika daw kaba 2 kaji 8 hte 9 kaw kasa Pawlu tsun da ai. Nang Catholic mi rai rai, Hkalup Hpung mi rai rai, AG Hkristu, Anglican mi rai rai, nang lu la ai makam-sham gaw Karai Kasang jaw da ai rai nga ai. Nang hpe myit jahtoi ya jang, nang myit jahtoi ai hku nang dawdan galaw mat wa mai ai. Karai Kasang gaw maigan amyu ni hpe mung, dai gaw anhte Wunpawng sha ni hpe mung, asak hkrung ai hte seng ai myit malai lam jaw manu hka, nga nna kasa laika daw kaba 1 kaji 18 hta Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ma ai. Dai majaw, dinghku shang let hkungran ai majaw, Hkalup Hpung kaw na Catholic Hpung de shang wa ai rai rai, shing n rai, Catholic Hpung kaw na Hkalup Hpung de nhtang shang mat wa ai mi rai rai, ahkyak ai ga san gaw, nang shut hpyit mara kaw nna chyoi pra san seng ai prat de galai shai sani? Ngai nye madu wa Catholic re ai majaw, ngai Catholic tai mat na law, shi hte dai hku rai gaw grau asin pyi na re, ngu tim, nang kraw lawang gaw Catholic makam-sham hpe n hkap la ai rai yang, hpung shang tim alaga sha re, bai nhtang mat na re, ndai hkrai sadi ra. Dai majaw, ajaw shadum mayu ai i, Chyoi pra ai Wenyi hpe hkap la sani, ngu nna san ra, tinang hkum hpe tinang san ra ai. Dai ni na aten hta Hkristan makam-sham hpung ni mati tu ai zawn, majoi she kabrawng tu nga ai. Bai baptisma ngu ai hkalup hkam ai, kashing mun hkam ai hpe Mahte daw kaba 28 kaji 19 kaw rawng nga ai. Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a amying ningsang hta ngai nang hpe baptisma jaw nngai, kashing mun jaw nngai, hkalup jaw nngai, ngu ai hkrang lang ra ai. Ndai Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi ngu ai hte hkalup jaw da ai n rai yang, Catholic de shang wa jang, kashing mun kalang bai hkam la ra ai. Hpa majaw Catholic nawku hpung kaw gaw, Mahte ya tsun ai, Mahte daw kaba 28 kaw tsun da, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a amying ningsang hte ngai nang hpe kashing mun jaw nngai, baptisma jaw nngai, ngu nna jaw ai majaw re, dai she awng ai majaw. Lama wa, kaga Hkristan hpung gaw, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a amying ningsang hte ngai nang hpe baptisma jaw nngai, hkalup hkam ya nngai, ngu jang gaw, jaw sai. Dai lamat lu jang gaw, Catholic de shang wa n hkam ra ai. Ya sha ya sha hkam ai baw n re ai. Dai n lu yang chyawm gaw, dai n tsun ai rai yang chyawm gaw, English hku gaw conditional ngu ai, lama wa, dai Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a amying ningsang hpe, mying shingteng hpe n lang ai hkalup jaw da ai lama rai yang gaw, ngu nna Catholic kashing kamun hku nna bai jaw ai re. Catholic re majaw jaw ai n re, dai Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang ngu ai de a majaw re, ngu nna htai ya yaw, grai ahkyak ai lu, grai ahkyak ai.